dedim, veremem dedi ambulans. Önce bana 4.000 lira fiyat çıkarttılar. 4.000 liradan 2.000 liraya düştüler. Her şeye bağlanıyor. Ben şu an çocuğumu nasıl karşılayacağım masrafını? Şu an bez alacağım, ıslak mendil, hiçbir şey gücüm yetmiyor. Baka parasından geçinen bir insandım. Ender'in sadece predilataksi hastalığı vardı. Bir de kalp rahatsızlığı vardı. Yani her ihtiyacını kendi karşılıyordu zaten. Sadece kalp atışları hızlı attığı için, %30 kalbi çalıştığı için özel hastaneye götürdük. En yakın hastaneye götürdük. Orası 2 saat acilde tuttu. 2 saat sonra yoğun bakıma kaldıracağız. Bütün şeylerimiz, ilaç tedavileri başarısız dendi. Cumartesi günü sabah 10'da elektronik şokla kalp atışını düşürüp eve göndermek istediler. Bir an önce çocuğun gittiğini biliyorlar. Öleceğini de biliyorlar. O yüzden bana salı, çarşamba, perşembe hiç acele etme, istediğin zaman götürebilirsin dediler. İstediğin zaman 9 Eylül'e götürüp ameliyatını yapabilirsin. Onlar biliyordu zaten. Çocuğun cumartesi, pazar günü çıkartmayacağını biliyorlardı. Öleceğini de biliyorlar. Çünkü kalın bağırsaklarının sinir damarını koparmışlar kasıklarından. Elektronik şoktan kalp atışını düşüreyim derken kalp damarlarını patlatıyorlar. Şeker komasına giriyor. Ondan sonra kalbindeki damar beynine atıyor. Beyninde hala duruyor kan pıhtısı. Bütün dosyalar zaten burada. Peki. Bundan sonra ne gerekirse yapacağım yani. Davaysa dava açacağım. Gerekirse başbakanlığa çıkacağım. Cumhurbaşkanına çıkacağım. Şu an %95 şu an yok. Sadece tek kolu var. Tek kolunu hareket etti. Tek kolu. O da tek kolunu hani herhangi bir işle göremiyor. İşaret ediyor. Ondan ediyor. Ondan ağzını tutuyor. Konuşmaya çalışıyor. Konuşamıyor da. Gözü görmüyor şu an. Boş boş her tarafa bakıyor. Yani gözü gören bir çocuk sapasağlam hastaneye götürdük. Hani gereken çocuk acı çekiyordu. Kalp atışı atıyordu diye. Özel hastaneye götürdük. En azından çocuğumu rahatlatsınlar. İlaç tedavisi ne gerekiyorsa yapılsın ama çocuğumu öyle çıkarttım oradan. Şu an ıslak mendilini, bezini, şeylerini bile alacak gücüm yok. Hani ayağını mesela kaldırıp indirmede sıkıntı. Hastanede kullanılan... Bize verdiği şeylerle ben çocuğumu sabaha kadar o şekil olmaya çalıştım. Şu an bacakları bile, çocuğumun damarları dahi koptu halde. Morluklara bakın. Şu kolları tutmuyor benim çocuğumun şu an. Şu kolu yok. Okudu. Bilgisayar mühendisliğini okuyordu zaten okusaydı, devam etseydi. İşte tam geçen hafta salı, pazartesi gün çıkardı. Kopardıklarını duydum diyor. Şikayet. Tuvaletli yataktan. Şikayetçiyim dedi doktorlardan. Şikayet. Her şeyi derken. Her şey güzel. Buralar zaten insanı şok ediyor, kanını donduruyor. Sadan hastanesine gittiği gibi doktorlar böyle şokta yani. Göster. Hastaneye gitmeden 2 gün önce resim çektirdi. Bu resim. Anne telefonu da mı? Hayır, annenin telefonu da anne çıkardı. Adam işlerdi. Ya oturmuş da ayak yapmış. Niye anlatmadın ne oldu? Anne telefonu sendeymiş. Sen aldın kapattın.